di pelajaran hari Kamis ya. Anak-anak, hari ini Bu Guru mau belajar tentang sesuatu yang bisa membuat penyakit. Tapi apa itu ya? Anak-anak pernah batuk dan bersin kan? Kalau kita batuk dan bersin, itu ada cara yang baik dan benar untuk menutupnya. Seperti apa ya? Kita bisa pakai lengan atau bisa pakai tisu. Kalau pakai lengan, caranya seperti ini. Gitu. Kalau pakai tisu, kita bisa ambil tisunya, kemudian simpan di tangan dan bersin seperti ini. Seperti itu. Itulah cara batuk dan bersin yang benar. Sekarang kita maju ke pelajaran yang kedua ya. Untuk pelajaran yang kedua, kita akan membuat tempat tisu. Bahan dan alatnya apa saja ya? Di sini anak-anak boleh mengeluarkan alat yang ada di map merah yang seperti ini ya. Kemudian lem. Hanya itu saja. Dan kita lihat ya seperti apa caranya. Kita buka dulu. Anak-anak, pelajaran kita tentang batuk dan bersin. Anak-anak boleh membuat videonya ya untuk batuk dan bersin, dan juga untuk menghias tempat tisu seperti ini. Anak-anak boleh memfotokannya sama Bu Guru. Selamat mencoba di rumah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.